Selamat pagi kawan-kawan, berjumpa lagi dalam channel Dedi Tute. Sudah lama kita tak buat konten masak-masak, masak makanan kita, minum kita. Oke, jadi hari ini tadi awal pagi kita sudah pergi memancing di pasar Minggu, Sentra Market Serike, pasar basah Serike sana. Jadi kita dapat memancing 2, 3, 4, 5 ekor ikan baung. Oke, jadi kita bersihkan dulu, buang si perut ya, potong-potong ya. Pasti kita tengok nanti ya macam mana kita nak memasak deh, cara masakkan kita. Kawan-kawan, terus menonton menu masakan kita hari ini, yaitu menu ikan baung. Kalau dulu kan kita selalu pergi ke sungai berpetualang, kata orang Indonesia itu kan, pergi ke sungai menyelam. Kita jarang beli ikan nih kawan, sebab sering kali kita menyelam tuh memang selalulah kita cenderung untuk mendapat ikan inilah. Jadi sekarang kita jarang pergi ke sungai, jarang pergi mencari ikan, menyelam apa semua. Di kemarin kita mana kata dia mengidamkan ikan ini, lama sudah tak makan, jadi kita belilah pagi ini tadi. Jadi kita tengok macam mana cara kita nak masak. Saya perlu buang isi perut dia dulu kawan, potong-potong dia kecil-kecil. Oke, teruskan menonton. Oke kawan-kawan, ini tadi ikan baung yang sudah selesai dibersihkan, buang perut, insang dia buang semualah. Sudah dibersih, dicuci, dibersihkan. Oke, sudah dipotong-potong. Jadi macam mana kita nak masak nih kawan-kawan? Jadi hari ini kita nak buat pansoh ikan baung. Jadi campuran dia tak banyak kawan-kawan, hanya ini saja. Umbut kantan. Bunga kantan kita tak ada. Bunga kantan tadi tak ada, jadi kita guna umbut saja. Umbut ini nanti kita campurlah dengan baung. Sangat mudah dan sangat simple, begitu saja kawan-kawan. Sebab ini ikan baung sungai, hasil orang kampung, orang yang tinggal di sungai ini, berdekatan sungai, jadi aktiviti mereka menangkap ikan. Ini hasil belat, boleh sedap yang melat, sedap tadi kawan. Harap kamai meh boleh melat. Nak kalau nyepi asai baung boleh melat di muka sungai, memang sedap kan kawan. Isi dia ini kita baru cobalah. Oke, campur bunga kantan, penyek-penyekkan bunga kantan ini supaya aroma dia lebih menyerap ke dalam isi ikan, nanti ke dalam sup isi kuah ikan, masak di dalam buluh. Seterusnya kita masukkan Ajinomoto dan garam. Kalau mau masak ini kawan, kita lebih suka guna garam ni lah, garam kasar ni. Kalau saya lebih suka guna garam halus lah. Dia pansoh ini sebagusnya bagi masin supaya isi ikan nanti tidak hancur.
apa. Itu saja. Kita gaulkan supaya isi garam itu sebati masuk ke dalam isi ikan. So, pas kita gaulkan nanti kawan, kalau saya tak terus masukkan ke dalam buluh, saya biarkan dia dulu dalam beberapa lama lah, tidak terus masuk ke dalam, supaya garam itu betul-betul masuk ke dalam isi ikan, supaya rasa dia nanti tak hanya ada pada kuah dia saja, isi juga ada rasa masing-masing dia. Biarkan dia berapa menit ke berapa jam ke, tak apalah, sebab kalau dibiarkan beberapa jam, sebab sekarang masih awal kan, belum biasanya kita makan tengah hari. Jadi ikan nih bila kita pangso dia tak perlu terlalu lama, tak macam kita pangso daging-daging, boleh kita biarkan berapa jam sebelum kita mula memangso. Dia tak akan membusuk sebab sudah dicampur dengan garam. Jadi biarkan sekejap di atas meja. Kalau masih belum kita start nak pangso, simpan dalam fridge dulu sekejap. Sudah, letak di tepi dulu. Dan ini adalah menu kita yang kedua nanti, menu special. Hari itu bapak kita ada pergi ke hutan, dia dapat khinzir, babi hutan liar kawan-kawan. Sudah lama bapak kita sudah tak dapat itu. Jadi menangkan hari itu dia pergi ke hutan, dia ada mendapat hasil. Ini adalah perut babi hutan, isi dalam babi hutan, bercampur sudah semua dalam ini kawan, perut, hati, apa lagi, macam-macam lah dalam nih. Ini nanti awalnya saya nak masak pansoh juga, tetapi saya rasa lebih sedap lah kalau jeroan ya kata orang Indonesia ini, jeroan babi ini digoreng kicap bersama dengan ini buah nanas. Babi hutan ini bapak kita dulu masa memang masih banyak lagi ya, memang dia selalu dapat kawan. Ini sudah berapa tahun sudah dia tak dapat. Kalau memang ada di dalam hutan tuh, bapak kita tidak pernah mengecewakan lah kalau dia pergi, memang dia selalu mendapat hasil. Memang betul-betul teman-teman, memang lain daripada rasa babi biasa. Kalau sekarang nih lalu kita beli babi yang dijual di pasar, babi import, kadang-kadang babi fresh itu agak mahal. Tapi kalau nak dibandingkan rasa dia kawan dengan babi hutan nih, memang tak dapat dibayangkan lah, memang jauh terkalahkan oleh babi liar ini. Dulu pernah musim ada babi sakit itu, memang banyaklah babi hutan mati yang dijumpai oleh penduduk masyarakat tempat di dalam hutan masa pergi berburu. Sekarang nampaknya mungkin sudah ada kembali lah, tak tahu di mana datang. Kalau dulu memang susah, bukan susah, memang tak ada, ini baru nih, tak tahu dia datang dari arah mana, dari hutan mana. Ini menu kita yang kedua nanti, jeroan goreng kicap campur buah nanas. Oke, teruskan menonton channel Dedi Tute. Jangan lupa like, komen, boleh share, dan yang penting sekali subscribe, itu percuma.
Oke, terlebih dahulu kawan-kawan kita nak masak perut jani ini dahulu. Kita bagi ajinomoto dan garam kasar. Oke, tidak banyaklah garam tadi, sebab nanti kita akan tambah dengan kicap masin dan kicap manis. Hanya untuk rasa supaya masa kita pertama kali kita masak dan nanti kita menumis dia, garam ada masuk ke dalam isi babi. Jadi ini bahan yang kita gunakan untuk memasak dia: serai, bawang putih dan bawang merah saja, tidak banyak. Dan nanti campur dengan buah nanas. Buah nanas ini nantilah, sebab dia memang tak perlu lama. Ini ada nasi goreng yang sudah dimasak oleh Mami Ona, dan saya akan memasak ini. Panaskan dulu minyak. Selepas minyak panas nanti masukkan bahan-bahan ini. Ini adalah asas lah, semua kita tahu kan. Panaskan minyak, masukkan bahan-bahan ini. Ini udah panas nggak? Oke, kita tumiskan dulu bahan-bahan ya. Pas naik bau baru kita masukkan isi perut babi itu tadi. Lebih dahulu kita potong dulu nanas ini kawan-kawan. Nanas ini tidak campur semua lah, banyak. Kita campur sedikit saja untuk ambil sedikit rasa dia saja. Ya, selebihnya kita makan dia macam itu saja, makan mentah macam ini pun sedap nanas nih kawan. Ini nanas manis ini. Ini kita campur sedikit lah, tak banyak. Lebihnya itu kita makan dia mentah macam itu saja. Nah, tumis kita sudah masak, terus masukkan isi perut babi kita tadi. Kacau-kacau. Kacau terlalu lama, biarkan dia macam itu saja dulu, biarkan dia panas. Masukkan, saya guna kicap mahsuri pedas. Kacau deh kawan. Nanas nanti lah, sebab saya perlu masak ini lebih lama lah, jadi nanas belum lagi. Ada kuah-kuah air yang memang dari isi dia nih. Bila kuah ini sedikit sudah mengering baru masukkan nanas
supaya nanas itu nanti tidak terlalu lembek, tidak terlalu masak. Biarkan. Nanas kita sudah ready di sini. Biarkan air kuah dia sedikit mengering. Sebab ini memang kita tak bagi kuah lah, goreng kering. Sekarang saya masukkan nanas. Sebab air dia sudah sedikit mengering, jadi cara saya akan masukkan nanas lah. Nanas tak banyak nih, Pak. Ambil perasa dia saja. Sebab saya lebih suka makan dia macam ini lah. Mana pun dia kata dia lebih suka makan dia macam ini. Jadi campur sedikit saja untuk ambil rasa-rasa manis dia saja, aroma dia. Sekali memang sudah tak merasakan perut babi hutan. Kalau kita beli perut babi di pasar saja, rasa dia memang ada berbeza lah. Hampir nak masak nih kawan, sebab air dia sudah hampir kering. Sebelum perut ini disimpan, dipotong macam ini, dia sudah direbus terlebih dahulu lah kawan. Jadi memang tak perlu lama lah. Masa kita proses dahulu, masa bapak saya pertama kali dapat ya, kita proses. Mereka buang, bersihkan, lepas itu rebus dahulu, lepas itu potong-potong, baru simpan dalam peti sejuk. Sudah masak. Tengok, ada lagi kuah dah, hampir nak mengering sudah. Sip, menu pertama kita sudah siap. Kita belum mula memansuh lagi ikan bawang kita tadi. Ini sudah siap dengan aroma daripada buah nanas itu sudah mula semerbak, seharum mawar kasturi. Ini di sebelah ini ada kentang goreng. Sudah masak kawan, sudah kering sudah. Goreng kering, tak ada air, tak ada sup, goreng kicap campur nanas kering. Jeroan babi hutan dari Kalimantan, hutan Kepulauan Borneo. Bukan dari Kalimantan, di hutan Kepulauan Borneo. Siap untuk dimakan bersama nasi goreng breakfast pagi kita hari ini. Teruskan menonton aksi yang seterusnya. Kita breakfast pagi kawan-kawan. Sekarang pukul 9. Belum pukul 9, dalam 10 menit lagi nak pukul 9 lah. Kita breakfast pagi. Cake, fries, Catriona. Nasi goreng kosong. Oke, mama jamu selera. Nanti kita akan meneruskan dengan aksi yang seterusnya lah untuk makan tengah hari kita. Ada ikan bawang pansoh nanti. Oke, nah, sarapan dulu, breakfast dulu, rehat sekejap, baru sambung memansoh. Sekarang kita masukkan kawan-kawan ikan yang tadi setelah diperap dalam sejam lebih, sudah saya campur dengan Ajinomoto dan garam tadi. Sekarang masa untuk masukkan dia ke dalam buluh.
sekarang ada bau aroma apa, bau umbut kantan kawan. Semerbak sudah. Oke, api saya belum hidupkan lah, nanti lepas simpan nih baru hidupkan api kayu untuk kita membakar pansoh kita. Kita simpan dulu ikan ini di dalam buluh ini. Buluh ini tadi pun kita beli kawan-kawanan, beli di pasar, harga sebatang nih mereka jual 3 ringgit. Sebenarnya kalau kita ada pergi ke kebun, ada masa pergi ke kebun, di kebun banyak buluh nih kawan-kawan, selalu saya ambil, kadang tak habis pakai. Jadi yang ini tadi kita belilah, yang ini tadi kita beli di pasar. Harap-harap buluh ni cukup lah kawan. Kalau pansoh ni kita tak nak guna buluh yang besar, okay, cukup lah tu. Kita tak nak guna buluh yang besar, dan sedikit air saja. Air pun tidak perlu banyak sangat. Lepas itu menggunakan daun pisang ini menjadi tutup kepada buluh. Cuci dulu kawan, ada kotor tai burung kan, cuci, mesti cuci kawan. Nampak saja bersih, kita tak tahu apa yang melekat, apa yang ada pada daun pisang ini. Nah, kita letak menjadi penutup pada pansoh kita. Ya, itu dia. Oke, ini saya nak hidupkan api dahulu. Api hidup nanti baru kita mula pansoh. Kalau api kita tuh marah tak lama kawan, sekejap saja ikan yang masak. Oke. Oke kawan-kawan, api sudah menyala. Sekarang senang ada benda ini. Kalau dulu tak ada benda ini, kita selalu guna apa? Getah tiup tayar kereta, tayar motosikal tu kita guna, ataupun kita guna getah yang memang ditoreh asli daripada pokok getah, itu yang digunakan. Zaman dahulu lebih susah nih. Sekarang nih, tahu tak tahu, pandai tak pandai, kalau ada benda ni semua menjadi. Asalkan kita ada kayu macam ni. Tapi dia sudah, jadi kita biarkanlah benda ni. Pansoh ni senang sebenarnya, tak susah sangat. Biarkan dia ada apa di bawah api macam tu, disandarkan ada benda macam ni di buluh itu, tak terlalu rebah lah. Oke, kita biarkan dia
Kita tunggulah nanti kawan-kawan. Kita tengok sama apabila sudah masak nanti kita tunjuk macam mana rupa ikan kita itu nanti. Harap-harap dia tak pecah lah, sebab kita bagi masin cukup, air tak terlalu banyak, buluh pun tak terlalu besar, jadi sangat sesuai lah kalau kita ingin memansuh ikan. Itu orang cakap lah, orang yang berpengalaman, kita selalu dengar mereka sebut macam tu. Stay tune, nanti kita tengok hasil dia kawan, macam mana ikan kita. Cuaca hari ini pun sangat bagus. Semenjak beberapa hari, dalam beberapa minggu ni cuaca dah okey. Tak seperti dahulu, kadang-kadang ada juga hujan petang, tapi tidak terlalu kerap. Macam ada suatu ketika lah dia memang hujan setiap petang dan sangat lebat. Hari ini kita tak panggang apa-apa kawan, walaupun api macam ni sayang juga kalau ada benda lain yang kita sidai di atas ini. Lagi mantap kawan, ayam ke. Tapi kita terlalu kerap BBQ, makan benda bakar-bakar ni pun tak bagus juga kan kawan. Jadi tak perlu setiap minggu lah kita buat benda macam tu. Walaupun kadang-kadang kita memang selalu makan daging, itu sebenarnya tidak bagus, tapi apa daya, kan kita nak makan tanah kan, nak makan rumput, makan sayur saja pun tak bagus sangat, cuma jangan terlalu kerap. Jadi hari ini menu kita ikan, dan tadi kita ada masak perut babi campur nanas. Okay, kita tengoklah hasilnya macam mana nanti. Oke kawan, ini hasil pansuh kita. Oke, ini memang lama sudah masak, cuma saya tak angkat terus lah dari api tadi, saya biarkan dia dulu terus panas sampai kayu itu habis. Oke, sekarang saya nak bawa masuk, saya nak tuang dia dalam periuk, nanti kita tengok hasil dia. Harap tak hancur lah kawan kan, biasanya kalau tak tu memang hancur, isi dia tak cantik. Kita tengok nanti. Kawan, jom tengok hasil pansuh kita. Kita buka dulu. Tengok, banyak kuah dia kawan. Walaupun saya bagi sedikit saja ya, memang ikan ni dia pandai simpan air ikan. Tak banyak saya bagi air dia tadi. Tu isi dia kawan. Lagi tidak ada. Oke, inilah hasil dia kawan-kawan. Tidak hancur, walaupun sup dia kebanyakan, itu oke juga, sebab kita mau suka makan nasi yang banyak kuah. Jadi itu hasil dia, pansuh ikan baung. Sudah cukup jam untuk kita merarau. Lepas ni kita makan lauk ikan baung pansuh campur kecalak sahaja, campur umbut kantan sahaja. Sangat simple.
Itu saja. Kita tengok isi pinggan kita hari ini. Nanti kita tengok ya. Mami udah. Sebelum kita makan, ini perut babi hutan tadi kita panaskan semula dahulu kawan-kawan. Kalau dia tak panas tak enak. Panaskan dahulu. Oke, sudah. Perut babi. Oke kawan, ini menu makan tengah hari lunch kita pada hari Ahad ini. Ikan baung, pansuh masak dalam buluh campur umbut kantan saja. Sayur cangkok, perut janik babi hutan. Karena pun dia suka lauk ikan kawan-kawan, makan sayur cangkok favorite ya. Sebab memang dia dididik dari kecil lagi untuk makan makanan orang Iban. Sebab dia adalah anak Iban. Dia pandai makan lauk Iban. Cincai-cincai saja lauk Iban kawan. Dia memang mantap. Oke. Makan kawan-kawan. Selamat menyambung selera. Jumpa lagi dalam konten yang seterusnya. Boleh like, comment, share, dan subscribe itu percuma. Terima kasih kerana telah menyokong channel Daddy Tute. Semoga kita semua berjaya dalam aktiviti seharian untuk hari esok dan hari yang seterusnya. Amin.